Tini o kwbwi kothomano bo lama twi thangkhe chini Tiprasa dopha yokmainai. Abodoma kothomano tini srai srai khe siran man bo pandao tini oro chwng TPF ni wngya kiya bazar soba ma kha teha takhukrok khoro. Ar mini rok jara phai phalungo tongwi mano poila swkango cha kabo phiyok nirok kaham khe tini ni je kok pandano kaham khe nirok chuwi twlang mai khe chini tini jorao birman nangwi tongo, 70-72 bosor birman nangwi tongo rono yomani yotno srai srai khe tini mano somadhan wngnai ya nirok kha twi yo takhukrok khoro. Ar mi phaidi tini jorao TPF 2014 ni 30 June ni mayo ni tiki magano tei phang bai khe ye Tiprasa dophao bo Tripura hasteo 70 bosor illegal influx, illegal immigrants rok beaini khe oro sason suson khe tongmano. Tini o Miss Bika madam ni netritwo o Our Land Our Rights, chini ha khe chini sasono mawnai, chini ha aini para hwnkhe ro aini para ni bono chowdhury machanai hiye chini keha pho sarokya, keha pho khu khe rwya ma kothoma rokno. Tini illegal immigrants rokno bro beaini bagwi ro suson khe tongma kothoma rokno sakhomaya. Jorao joto national party, regional party bono wngtong Tripura hasteo Miss BK madam netritwo o je legal challenge, Tiprasa ni ostitto ni bo pandao je choba khe tongmano, keha pho khorang keha pho tisa rwya kho. Hinba tini o bo hani bagra hiye kosenai ha, hani malik hiye kosenai ha. Bo tini TPF ni yok bai se bo ADC khomota wngpaimani yago o TPF no sao nangya khe bwrwi no tini o bo yok tisamani kintu masol salha 2023 ni swkang 2023 no bo aboni masol mainai no mainai. Aro bo pandao takhukrok khoro tini o chwng abo kothomano srai srai khe sere nanai. Tini o thangha hiyo, thangha, thangha hiyo sbo kok twisa, abono chwng joto sere nanai. 2014 30 June ni mayo Miss BK madam se puila thangha, Tiprasa dopha thangha wngdi sao. Hinba tini jorao 2021 o Miss BK madam ni netritwo o bini twiphang bai bini phaini ADC sorkar achukmani yago o. Tini o bo twma sa thangha, thangha hiye ringo. Aboni bo pandao joto Tiprasa rok sere nanai. Tini thangha ni meaning le twma, twmano thangha hiyo. Nirok joto no silai khna.